Y bueno amigos, después de haber soldado los pines, así fue como nos quedó nuestro módulo boss. Vean que aquí tenemos los pines y ya soldamos. Vean, se fue soldado por arriba. Aquí van a ver las soldaduras. Ok, intenta enfocar. No enfoca. Aquí están las soldaduras, para que vean. Entonces, una vez que tenemos nuestro módulo así, pues ya podemos soldarlo en una placa